Bienvenue dans cette émission de prière. Je vais aujourd'hui lire le psaume 23 et ensuite nous allons prier ensemble à partir de ce psaume. Psaume chapitre 23, psaume de David. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton, voilà mon réconfort. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Et j'habiterai dans la maison de l'Éternel pour la durée de mes jours. Nous pouvons prier à partir du psaume 23. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Père, je veux te remercier parce que ton nom est l'Éternel. Tu es l'Éternel. Et si tu peux être un berger, c'est parce que, avant tout, si tu peux être le berger de mon âme, le berger de ma vie, c'est parce que, avant toute chose, tu es l'Éternel. Avant que rien ne fût créé, tu étais déjà là. Tu as toujours été, tu es et tu seras toujours. Et c'est parce que tu as toujours été, que tu es et que tu seras toujours, que je peux avoir confiance en toi. Avant d'être mon berger, tu es l'Éternel. Avant d'avoir créé l'homme, le sixième jour et de t'être reposé, tu étais déjà l'Éternel. Tu es Dieu au-dessus de tous les dieux. Tu es le seul et le véritable Dieu. Toi, le Dieu de la Bible. Toi qui t'es manifesté à nous. Tu es éternellement bon. Tu es éternellement juste. Tu es éternellement grand. Tu es de toute éternité le même. Tu ne changes pas. Tu restes le même. Tu es un appui solide. Je peux avoir confiance en toi. Parce que tu es l'Éternel. En toi, il y a tout pleinement. Parce que tu es l'Éternel. Tu es l'Éternel Dieu. Tu t'es manifesté aux hommes que tu as créés. Tu es venu vers Adam et vers Ève et tu leur parlais dans le jardin quotidiennement. C'est parce que tu es l'Éternel que tu étais avant eux et que tu étais encore alors qu'ils vivaient sur la terre que tu peux me parler aujourd'hui. Éternel, je viens à toi. Au commencement, toi l'Éternel, tu créas les cieux et la terre. En toi, Père, j'ai tout pleinement. Tu t'es manifesté comme l'Éternel, mais tu t'es révélé comme un Père. Seigneur Jésus-Christ, tu es l'Éternel. Ô mon Père, tu es l'Éternel. Saint-Esprit, tu es l'Éternel. Tout passera, mais tu ne passeras pas. Tout restera, tout sera enflammé, embrasé. Tout disparaîtra, tout sera consumé. Mais ta parole restera éternellement. Tu es l'Éternel. Oui, l'Éternel est mon berger. Quelle grâce, quel privilège! Quelle fierté, quelle grâce que toi, mon Dieu, tu sois mon berger. Tu n'es pas seulement le berger des autres, tu es avant tout mon berger. C'est pour moi. C'est moi que tu gardes. C'est moi que tu protèges. C'est moi que tu fais paître, tu établis tes brebis. Tu en es leur berger.
Si tu es mon berger, mon cœur est calme. Si tu es mon berger et que je suis ta brebis, je suis rassuré. Je suis rassuré car tu es mon berger. Comment un Dieu si grand a pu penser à moi? Comment un Dieu si grand a pu s'abaisser et venir comme une faible plante? Tu as pris l'habit des bergers. Ce n'était pas un habit de roi, c'était un habit de berger. Et c'est pourquoi ils ne t'ont pas reconnu. Ils n'ont pas su, ils n'ont pas vu. Parce qu'ils regardaient à ce qui frappe le regard. Éternel, tu es mon berger. Et si tu es mon berger, tu prends soin de moi. Si tu es mon berger, tu m'amènes quelque part. Si tu es mon berger, tu ne sommeilles ni ne dors. Tu me gardes pendant que moi je dors. C'est pourquoi même si je dors et même si je sommeille un peu, même si je me refroidis, tu restes mon berger. Et si même je m'égarais, si j'étais la brebis perdue, tu laisserais les 99 autres pour venir vers moi. Si j'étais blessé, si on m'avait frappé, si j'étais tombé dans un fossé, tu me prendrais sur tes épaules et tu me ramènerais tout près de toi. Père, merci, Éternel, car tu es mon berger. Si j'ai été blessé, si je suis coincé, coincé dans une barrière, coincé quelque part, coincé dans un fossé, il est possible que tu doives corriger quelque chose en moi pour me défaire d'une situation. Et ta parole, parfois, quand elle me corrige, elle paraît pour un temps comme un sujet de tristesse. Et ta parole dit qu'après avoir été exercée, elle produit en moi un paisible fruit de justice. Même si tu dois me replacer un membre et que ça fait mal, par ta parole pour me mettre sur tes épaules, j'ai confiance en toi parce que tu es mon berger. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. C'est parce que tu es mon berger que je peux avoir cette confiance de ne pas être sous la responsabilité d'un homme, de ne pas être aux dépens d'un pays, d'une organisation sociale, d'un père ou d'une mère, d'une société ou d'un patron, mais de toi. Je ne manquerai de rien. Rien. Il y a tout pleinement en toi, Seigneur Jésus-Christ. J'ai tout reçu pleinement en toi. Tu m'as tout donné et tu as dit que tout est à moi. Oui, tout est à moi. Tu m'as tout donné. Si je t'ai, si tu es mon berger, je ne manquerai de rien. Je refuse d'avoir peur. Je refuse de m'inquiéter. Je refuse de regarder à ce qui est ténébreux. Je refuse de m'apitoyer sur mon sort. Je ne manquerai de rien. Tu prendras soin de mon âme. Tu prendras soin de mon cœur. Tu prendras soin de mon corps. Tu prendras encore soin de mes besoins. Merci parce que je suis ta brebis. Et ce n'est pas à moi de trouver l'endroit. Ce n'est pas à moi de travailler pour obtenir la nourriture. C'est juste à moi de manger et de profiter de ce que tu me donnes. Je ne manquerai de rien. Je n'ai pas à m'inquiéter concernant ma vie. Je refuse de m'inquiéter, même d'imaginer des choses, faire toutes sortes de calculs
je préfère m'appuyer sur toi. Je préfère croire ta parole. Je préfère m'abaisser comme une brebis, m'abaisser devant ton éternité, m'abaisser devant ta royauté, m'abaisser devant ta gloire, m'abaisser devant ton humilité de berger. Je préfère m'abaisser et venir et lever les yeux vers toi. D'où me viendra le secours? Je préfère lever la tête, car toi tu es en haut et moi je suis en bas. Et c'est parce que tu es en haut et que tout cadeau excellent, tout don parfait qui me vient de toi, je ne m'inquiéterai de rien. Je refuse l'inquiétude. Je ne manquerai de rien. C'est toi qui chaque jour me donnes ma nourriture. Oui, chaque jour mon pain quotidien. Merci pour mon pain de ce jour. Merci parce que tu m'as établi sur la terre, dans le temps présent. Je ne sais pas ce que sera demain, mais je te fais confiance pour aujourd'hui. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Père, merci parce que mon âme est reposée en toi. Tu as dit que si j'avais un fardeau, je devais le déposer. Aujourd'hui, je veux déposer tout fardeau. Je veux déposer toute inquiétude. Je veux déposer toute peur. Je veux déposer toute incompréhension. Tu as promis de me donner du repos. Et j'entre dans ce repos. Je veux entrer et je veux rester et je veux demeurer dans ce repos. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Tu me fais reposer dans de verts pâturages. Merci parce que tu me places à l'ombre de tes ailes, dans un endroit de repos, dans un endroit de sécurité, dans un endroit doux, dans un endroit tranquille. Tu as dit, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Recevez, prenez mes instructions parce que je suis doux et humble de cœur. Je ne manquerai pas de repos. Merci parce que tu m'as promis le repos. Oui, je viens à toi pour le repos. Je déclare que mes nuits seront paisibles, tranquilles, que mon sommeil sera profond, que je n'aurai pas à m'inquiéter de comment se passera mon repos, parce que ce n'est pas moi qui cherche l'endroit pour me reposer, mais c'est toi qui me fais reposer. En vérité, je repose à l'ombre de tes ailes, à l'ombre du Tout-Puissant. En vérité, je repose dans de verts pâturages, là où tu m'as placé, installé dans ton cœur, dans des réalités spirituelles si fortes, si extraordinaires, sous ton regard. Je suis en repos sous ton regard. Je suis placé sous ton regard. Tu m'as aimé et tu m'aimes. Et tu me fais reposer. Avec toi, je trouve un repos certain, un repos parfait, un repos complet. Tu me fais reposer. Avec toi, le sommeil, le profond repos, m'est assuré. Je refuse le contraire. Je refuse l'inquiétude. Tu me fais reposer dans de verts
pâturage. Ce n'est pas une prairie, un pâturage qui serait déjà vieilli, un pâturage qui serait déjà prêt à disparaître, un pâturage où il faudrait se presser pour pouvoir en profiter, pour pouvoir vivre, goûter et mourir. Tu me fais reposer dans des pâturages qui sont verts, des pâturages qui sont jeunes, des pâturages qui sont gras, des pâturages qui sont abondants. Tu me fais reposer dans de verts pâturages. Tu me diriges près des eaux paisibles. C'est toi qui me diriges. Je suis tellement béni en cette journée de savoir que tu me diriges. Oui, tous ceux qui sont dirigés par ton esprit sont tes fils. Tu as promis de me diriger, et comme tu dirigeais ton peuple par le feu, la colonne de feu la nuit et la colonne de nuée le jour, tu sauras comment me diriger. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Je marcherai dans ta parole. Je poursuivrai ta parole. Tu me diriges, c'est toi qui me diriges, près des eaux paisibles. Merci parce que tu me conduis par le Saint-Esprit. Merci parce que tu me diriges par ta parole. Merci parce que je n'ai pas à m'inquiéter concernant demain, concernant le futur de mes enfants. C'est toi qui me diriges. Merci pour la direction et la conduite du Saint-Esprit. Merci parce que ta parole n'est pas une lettre morte, mais c'est un esprit qui vivifie. Tu me conduis. Tu me diriges. Près des eaux qui sont paisibles. Une eau qui sera bonne. Tu n'es pas une eau qui déçoit. Tu as dit que tes paroles étaient la vie. Tu as dit, venez à moi, vous tous qui avez soif, et buvez gratuitement aux eaux de la vie éternelle. Tu as dit que celui qui croira en toi, des fleuves d'eau vive jailliront de son esprit. Merci parce que tu m'amènes près des eaux paisibles. La paix, tu me l'as promise. Je vis dans ta paix. Ta paix me poursuit. La douceur de ta présence, la douceur de ton esprit, la sécurité en toi, tout est paisible. Tu me conduis, tu me diriges près des eaux paisibles. Tu ne m'amèneras pas près d'un loup. Tu ne m'amèneras pas au cœur d'une situation périlleuse et dangereuse qui me ferait mal. Tu me conduis et tu me diriges près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Merci Père parce que tu restaures mon âme. Là où il y avait des inquiétudes, là où il y avait des tracas, là où il y avait des raisonnements, des questionnements, une confusion, là où il y avait le trouble, là où il y avait la peur, là où il y avait les ténèbres, tu fais une restauration. Tu fais un changement. Par le renouvellement de mon intelligence, par ta parole, je suis en paix, je suis restauré. Mon âme est restaurée, mon âme est transformée. Mon âme est rafraîchie par ta parole, mon âme est rafraîchie par ta présence. Mon âme est restaurée, je suis restauré, j'ai confiance en toi, ô précieux Père. Comme une machine peut être restaurée, tu restaures mon âme. Tu restaures mes pensées. Tu libères mes pensées du trouble. Tu libères mes pensées des accusations, des voix accusatrices.
tu libères mes pensées. Tu restaures mon âme. C'est toi qui me conduis sur le sentier de la justice à cause de ton nom. C'est parce que tu as reçu le nom qui est au-dessus de tous les autres noms que je peux marcher sur ce sentier de la justice. C'est parce que tu as reçu le nom qui est au-dessus de tous les autres noms et que tu m'as justifié que je peux marcher sur ce sentier. Je refuse au nom de Jésus-Christ toute condamnation. Parce que toute condamnation qui reposait sur moi a été déplacée sur toi, Jésus-Christ, à cause de ton nom, quand tu t'es abaissé jusqu'à la mort et la mort de la croix, quand tu as plié le genou devant le Père et quand tu t'es offert parfaitement, quand tu t'es donné complètement, tu m'as établi sur un sentier de justice. Oui, le chemin, ce chemin est étroit, mais ce chemin mène à la vie. Oh, parce que tu m'amènes sur un sentier de justice. Je refuse, je ne veux pas m'égarer loin de mon appel, loin de là où tu m'amènes, parce que c'est toi qui me conduis, parce que c'est toi qui as établi sous mes pas un sentier à l'avance. Je veux marcher dans tes traces, je veux suivre tes pas, je veux suivre tes pas et avancer sur ce sentier de la justice. Tu m'as justifié, tu m'as libéré, tu m'as pardonné, tu m'as aimé, tu m'as lavé, tu m'as purifié par l'eau de ta parole à cause de ton nom. Jésus-Christ, tu es au-dessus de tous les autres noms, au-dessus de toutes les idoles, au-dessus de tout homme, au-dessus de tout esprit, au-dessus des morts et des vivants. Tu as reçu le nom au-dessus de tous les autres noms et c'est toi, Jésus-Christ, mon sauveur. Quand je marche dans l'ombre de la vallée de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton, voilà mon réconfort. Merci parce que tu ne me fais pas marcher dans la mort. Tu ne me fais pas marcher dans la vallée de la mort. Mais il arrive que, à cause de mes mauvais choix, je marche dans l'ombre de la vallée de la mort. Père, je te loue parce qu'à chaque fois que je m'éloigne de toi, à chaque fois que je pêche, tu es là et je ne crains aucun mal. À chaque fois que je suis sur le bon sentier, mais qu'à un moment, comme les disciples, la tempête fait rage. À chaque fois que j'ai l'impression que ça va être la fin, je ne crains aucun mal. À chaque fois qu'une attaque, qu'une tribulation arrive, je ne crains aucun mal, car tu es. Ta houlette et ton bâton, symbole d'autorité, fais fuir le loup qui dévore. Fais fuir l'ennemi. Merci parce qu'avec l'autorité que tu as reçue, Jésus-Christ, tu fais fuir l'ennemi devant moi. L'ennemi pourrait venir par un chemin, il s'enfuirait par sept chemins, car tu es avec moi. Alléluia. Tu es extraordinaire, Jésus-Christ. Si je marche dans ce genre de vallée, je n'aurai pas peur. Je refuse la peur. Je refuse l'inquiétude. Je regarde à toi, Seigneur. Merci pour ta houlette qui me dirige et qui me ramène sur le sentier de la justice. Merci pour ton bâton pour frapper l'ennemi. Tu es bon. Ton bâton est un réconfort pour moi. Et ton bâton fait peur à l'ennemi. C'est mon réconfort. Je suis réconforté en toi, encouragé en toi, fortifié en toi, car j'ai tout pleinement en Jésus-Christ. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Merci parce que tu dresses devant moi une table comme si j'étais un roi. Tu dresses devant moi une table comme si c'était toi qui me servais, comme si tu étais le serviteur et comme si j'étais le maître. Ton amour est si grand. Tu dresses une table devant moi. Tu prépares les choses à l'avance
Tu dresses une table devant moi et tu le fais en face de mes adversaires. Merci parce que quand l'adversaire viendrait comme un fleuve, tu le mettrais en déroute. C'est devant mes adversaires et quand tu m'as fait naître de nouveau, tu as placé cette table en face de mes adversaires. Merci pour la table de communion, pour la table d'abondance, pour la table de grâce, pour la table de bénédiction, pour la table du repas, de la scène, pour la table où je me rappelle le sacrifice, le sang versé, la chair meurtrie, qui me donne aujourd'hui la grâce et le privilège de pouvoir me présenter devant toi, innocent, sans péché, devant ta face. Merci parce que c'est toi qui oint d'huile ma tête et ma coupe, elle déborde. Tu oint d'huile ma tête, du haut vers le bas, je suis oint du Saint-Esprit. L'Esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a appelé à le servir. Je suis oint et il ne manque aucune huile dans ma lampe. J'ai l'onction de Dieu. J'ai l'huile de Dieu. Je suis oint par le Saint-Esprit. Et ma coupe déborde et débordera toujours. Il ne lui manquera jamais d'huile. Jusqu'à la fin, je déborderai en onction. Je déborderai dans ta présence. Jamais tu ne t'enfuiras, tu seras toujours là. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison du Seigneur jusqu'à la fin de mes jours. La grâce et le bonheur m'accompagneront. Tu as promis que le bonheur et la grâce seraient pour moi tous les jours de ma vie. C'est mon privilège, c'est mon héritage, c'est ma grâce, c'est ma joie que de savoir que le bonheur est pour ceux qui t'aiment. Le bonheur et la grâce est pour ceux qui t'aiment. Le bonheur m'accompagnera, le bonheur me poursuivra à cause de toi. Alléluia, oh glorieux Jésus-Christ, merci, parce que tous les jours de ma vie, tous les jours de ma vie, tous les jours de ma vie, j'habiterai dans ta maison. Et plus que cela, tu as fait de moi ta maison. Et tous les jours de ma vie, tu habites en moi. Tous les jours de ma vie, tu es en moi. Tous les jours de ma vie, tu viens comme tu venais voir Adam et Ève dans le jardin pour me parler, pour communier avec moi. Oh, tu as dit que personne ne touche au temple du Saint-Esprit. Tu as dit qu'il vaudrait mieux, Seigneur, qu'on mette quelqu'un avec une pierre dans l'eau plutôt que de s'attaquer à moi. Qu'il faudrait mieux qu'on touche à la prunelle de tes yeux que de s'attaquer à moi. Oh, tu es Dieu, tu es Dieu, je reviendrai dans ta maison. Merci pour les frères et les sœurs. Merci pour la communion fraternelle. Merci pour ceux qui marchent avec toi et ceux qui te craignent. Je fuis, Seigneur, les passions de la jeunesse.